Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба раԥхьа дызҭааз обиект Мархьаул ақыҭан еиҭашьақәыргылаз ацҳауп. Ари ацҳа имнадоит амҩадуқәа Заречнеи Аҟәатәи Арратәи. Иара акыр шықәса хыҵуеит. Ацҳа ашьапқәа аӡы иахьҭагылаз аҟнытә ибаахьан. Иара ахаҭа злеибаркыз ахәқәа ракәзар, ҭыԥқәак рҿы зынӡа иамаӡамызт, аӡы иагахьан. Ажәакала, ацҳа ақәсра анхацәа рзы акырӡа ишәарҭан. Ҩынтә-хынтә нас анцәа ҳаихьчеит, мамзар рыцҳарақәа ҟалараны иҟан. Аԥҳәызба ашкол аҟны аус зуан, нас ацҳа лыҵаԥҵәан, лара даауан, дҭаҳаит, аха аӡаҟынӡа дҭамҳаӡеит, лҽаанылкылеит. Нас сара схаҭа избахьан, ахәыҷқәа ииасны ианцалак ашьҭахь, амашьына аниасуаз абжа рҟынӡа инеины, амаакәырқәа џьа иҭаҳауан, нас напыла иҭыган, егьин абас, нас анцәа имчала иахьа уажәраанӡа ҳаиқәырхоуп. Аринахыс ушьҭа абра шәарҭара ҟалап ҳәа сгәы иаанагом. Ацҳа аиҭашьақәыргылара анаҩсгьы, араҟа аусурақәа мҩаԥган Маҷара аӡиас ашьҭра аҭбааразы. Амш цәгьақәа раан аӡы акыр ишьҭыҵуан, уи ааигәа-сигәа аӡәгьы дахьнымхоз аҟнытә аԥхасҭа азыҟаҵомызт, аха Мархьаултәи ашкол ашҭа акырынтә аӡы ықәлахьан. Уи анаҩсгьы аӡиас ахьиасуа аҭыԥк аҿы игылаз афымцамч шьаҟа баахьан. Арҭ апроблемақәа рыӡбарагьы нап аркын. Ашкол аԥырхагара аҭо ианалага, лара адиректор ҳахь арзаҳал лҩит. Иҟоу аҭагылазаашьа анҳалҳәа, ари ацҳагьы ара иазааигәоуп, ацҳагьы ашколгьы еидкылан, насгьы абри высоковольтная линиа ҳәа ицо убригьы канажьуа иалаган, рыхы-зҵаарак рзыҳәан ҳнеит Аԥсны Ахада иҟны, абас иҟоу аҭагылазаашьа анизеиҭаҳҳәа, иара аԥыза-министр адҵа ииҭеит, абри зегьы ҭҵааны иҟоу аҭагылазаашьа саҳәан, ԥсыхәа зламоу иҳариашароуп рҳәан, нас иахаҵгылан, ацҳагьы ҟаҵоуп иахьатәиала, аӡы иахьа амҩа злаҭо ала, ушьҭа ашкол аганахь анеишьа амаӡам, иара афымца лашара ахьынтә ицо астолбгьы уаҳа ԥырхага шамоуа агәра ганы ҳауп. Анаҩс аԥыза-министр Валери Бганба даҭааит Гәылрыԥшь араион Каштак аҳабла. Араҟагьы аԥсабаратә рыцҳара ахҟьаԥҟьақәа рыԥыхразы аусурақәа мҩаԥган. Ауаа рынхарҭа ҭыԥқәа ирзааигәоу акәара амш цәгьақәа раан ихыҵуан, аӡы ацарҭа ахьамам иахҟьаны анхацәа ирыҵалон. Апроблема аԥыхразы аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны аҟәарахьчара аӡышьҭра дрыцқьеит, идырҭбааит. Акәара амшын иахьалало аҭыԥ азааигәара аӡы аанызкыло аҭӡы шьҭырхит. Мы организованы сброс воды в центральную, так скажем, водосборную канаву и выход её, открыли проход в море. Это путём мостиков, 60 с лишним метров железобетонной лотка построили большого сечения. И, как показали вот последние ливневые дожди, эта система работает. Амш цәгьақәа раан ари аҭыԥ аҿы еизоз арҩашқәа ауаа рыҩнқәа ирыҵалон. Убри аҟнытә амҩа хада инаваршәны ишьақәдыргылеит аӡсарҭақәа 10. Арҭ аусурақәа ирықәхарџьын Аԥсны Ахада ирезервтә фонд аҟынтә 3 миллионк мааҭ. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.